Athanopna tah khat chu ahile twipi noiya kije ding. Twipi noiya kijep ngai hon ahet ding ahi. Leiset chomdang khat a kivalut abang e. Twipi hi mun nomtah, kidangtah, vet hoitah le vet nom umtah khat chu ahi. Chena jouse neipa khutsim kichen tah in akimu e. Hinlah kah lah le twipi hi kicha tijatna mun khat ahi kit ji. Amun veh a che nang le kei dinga bou hilouvin, asunga twi lah a cheng galhing ho dinga jong ahi. Nikhat hi keiho jong pungkal thum jen Bermuda twikol mun hoitah a chun kijep dingin kache uve. Hiche lai a hin Khupnem, ngalena ho khat kamudoh uve. Iti chan ana hitam ti vang het ahipon, hinlah kagamudoh u chun, ana lal lheh jeng tan, kipei ding kon cha ahitai. Alhamlha dinga kache masat pen u chun, akicha in anom pon ahi. Ama setna kabol ding ho ahisah maithei ahi. Keihon jong kaman uvin, lena kona huhdoh dingin, chama alen chu kaat uvin kalhadoh tauve. Hinlah Khupnem chu alal lheh in, twi lah a kijena ding tha jeng jong anei pon ahi. Loite ho, hiche kathilto a kona jildoh kanei hi, anikho a twipi vetna dinga sum kasuhlut jat sanga, gamchanga mantam jo ahi. Ven hilai a Khupnem banga hi, mihemte jong chonset thanga itang dan jeh uve. Eimahon kichehsah tah le kihetsah tah a lampi kideilhenna ho hin, eimantum uvin, eihelchom dan uvin, chonset lena eiosah jeh uve. Eimaho le eimaho ijana ikihambol lheh jeng vang uvin, chonset thanga kona jalenna ding le chomlhatna dingin tha himhim inei pouve. Ikihabol chan uvin, lhasam jep jep le hahsa diu diu in ahung lang ji e. Tunia nang jong hitobang dinmun a dinga nakigel em? Nahinkho suchom thei, addiction ho nakisatpi jing a, ahilou jongle phat chesa a nasuhkhel, najachatna ho chu pohgih a nanei jing a, ahiloule na insung mite toh nakiguijopna a boina nanei a, naji nachate dinga khonung ding ngaitona a kichat tijat le lungkhamna jeh a boina nanei a, ijakai nakiheina lam jouse la phatna in mano talou. Nangin jong itobang tah a bol a, tumpei dindan jong helou khop a, chonset lena kiveidan a nakigel a, chonsetna lhalut keitai ti lah he a, alhasam mong mong a nakigel a, ijakai haisan ding nagot khah le. Hichea hin kinepna thuphon aume, Bible in hitin asei, kamit tenin Pakai lam jeng ave jingin ahi, ajeh chu Pakai in thangkol a osa kakengphang teni asut lhai. Kipana thupha loupi tah kimu chu, Jesu Christa chu eiho huhdoh dinga hung ahi. Aman eiho koma hin moh ho pah a, lungsetna neilou hel a um ahipoi. Ihinkho uva ihahsatna ho amun, eiho panpi ding tu le olna pe dinga hung joh ahi. Chonset thangkol a osa, kengphang teni sutlha dinga hung ahi. Koitobang ama kitepna tahsan jouse chu, hemto chamjam hima hi, athuthenga chu, soh le kol hina chu, alheplhah a, a-ong tholsah ding ahi. Pathen akamsung thusah thilbol theina a kona hinna le vah hin semdoh pa chun, thilbol thei tah athuthenga kona vah hinna le jalenna ho hi ihinkho uva ahin sodohsah thei ahi. Ven hiche Khupnem hi kilhadoh ahitan, hinlah atha chaoval jeh in kijep theilou khop in aumtai. Atha kidona dinga akichol angaijin, nomtah a kicholdamna dingin kaloipan ama khut tah in alunglapna ding abolpeh e. Kaloipan Khupnem akhut tah a panpina apeh hi, keiya dingin hinkho a malam jot jingna ding tha jouse abei teng, Pathen in akhut tah a eituh uva, thahat eipeh u vetsahnan ahung lange. Bible in hitin asei e, hijongle Vo Pakai, nang hi kadinga luma kisung nahin, kaloupina nahi. Nangin khodang ama neikoi jing ahi. Loi le paite ho, tunia nathaneina namansah khah a, pampai le chutnem a uma nakigel a, chonset thanga odan dinmun a naum a, chule nang le nang kitoldoh ding dan helou khop a naum khah le, Jesu Christa khangtah a tahsan top dingin temna kahin nei nome. Ajeh chu ama hi chonset jouse thanei tah a pumangpa, lunghemte ho lhamonpa, eidomsangpa, chonset sopthengpa, gal lal tih neiloupa, thangkol sattanpa ahi. Aman nagalsatna panpi ding ahi, napanpina chu dou ding le nahsah mon koi hih in. Ama eiho setna bol a hung ahipoi, eiho huhdoh ding le eiho panpi dinga hung ahijoi, eiho hinna pea hung ahibouve. Tunin Pathen in ong tholsah henlang, natuh jing tahen. Hijeh a chu chapan lhadoh leu chun ong thol tahbeh ding nahiuve.